Pendant longtemps, je me suis vantée de ne pas en avoir. Pas d'ego. Moi, légère, détachée, au-dessus de tout ça. Mensonge. Ce que je prenais pour de la sagesse, c'était une incapacité à nommer ce que je ressentais, à me défendre et à exister autrement qu'en m'effaçant. Mon ego était là, vivant, hurlant, juste complètement invisible aux autres parce que je l'avais enterré sous des couches de bonne volonté et de sourires qui ne coûtaient qu'à moi. J'encaissais. J'encaissais encore, jusqu'à saturation. Et quand ça débordait, c'était une explosion, pas une conversation. Bien plus de dégâts que si j'avais simplement dit non au bon moment. Poser des limites, c'est de la survie. J'ai appris à dire non, à identifier ce qui me traversait avant que ça me détruise, à poser des limites, même trop tard, même maladroitement. Ça a dérangé, ça dérange encore et je ne m'en excuse plus. L'ego n'est pas l'ennemi, il est la colonne vertébrale. Sans lui, on n'existe pas, on s'adapte. On disparaît dans les besoins des autres en appelant ça de l'amour. C'est l'excès qui blesse, pas la présence. Alors oui, je suis en plein dedans, dans cette vague spirituelle où l'on parle d'ego à tout va. Et je porte encore en moi cette envie démesurée de tout réparer, de guider, de bousculer, de réveiller. C'est mon ego aussi, je le reconnais, je le regarde. La vraie sagesse, j'y touche quand j'accepte que tout le monde n'est pas sur ce chemin. Que l'ombre n'est pas un adversaire, juste une absence de lumière. En attente. Et en attendant, commençons par là. Nous apporter de l'amour à nous-mêmes. Le reste suivra. Prenez soin de vous.